Итеке хаболун кендик радиочилер бит. Бүгүн букавары кетигер өргөйдөк Брахник күнүнөн биһиги дойдубут конституциянын күнүнөн истиң агарды болуктун. Ону биһиги хагас эфирге кеңи бири битин. Сагылыбыт итеп битим курду бүгүн Россия конституциясын күнө билетинер. Тогу гону сылдыр сагылындырга ылыбыт төрөт сокон биһиги билинги кемге сөп түбөһөр дуо диэн итиге. Итенне конституция эргерди диэн дөбүл төһө орунагы. Итенне Россия үтүлөк рүхеттен макарма Карыш Яковлевтен итехпыт, онна биһиге бүгүнгү бирибитер экология министерствесинин сүрбө 5 сылдах үлөтүн сүрүн түмүктерин бу сала үлөттерин кытта кепсетех. Бүгүнкү көрүшүлөр бир биһиге хагас эфирге үлөбүтүн сагылыбыт, кепсети хамытынан биһиге хатылыпөн мүтүгер рен келенге тийтилер. Бүтүн бири хатын сөп саналар, бүтүн датасына хатын сөп, онна тон WhatsApp комментарлар бүтүн үлөстөрүн агас 914 219 сүрбөккө 612 деп. Итенде студия номер 1-2-14-39. Эсэ түгүл итүү экенин күндү көрөчүлөр бит онна бири битин сагылыбыт отун биһиги төрүт сокоомут конституциябыт күнүн көрсө бу бүгүнкү күнгө кыржык элбак тирээхиндер бардылар биһиги бу конституциябыт көңүлбүтүн бырааппытын онна эбээхенеспитин мектиилер сокоомут ис кохонун сахасенолоктоктуро төхө билелдери онуха биһиги жонтон эме таксан ыйтыластыбыт бу аксыни 12 күнүгер сүрбес 6 сыл анара өттүгер ылылыбыт төрүт сокууну жон төхөбилери ону ыйтыы күрөк конституциядан быбаягат бырааппытын эбээхенескитин билеагат доо свои права и обязанности ау Ой, вы прям так сразу и это самое. Я... Хотя бы кем? Свои права и обязанности по Конституции знаете, да? Мы что-то... Извините, я интервью не даю. А, Малыра по Конституции, нам брапом бен лох толор тоханавын диагнозин ду или хорон. О, карбетер бы. Блин, конечно. А, он на бардун тохана хаджавы диагнозин ду? Наверное. Да? Нет, я не знаю ничего. Права? Да? Я сейчас знаю. Не знаю. Я гражданин Казахстана, поэтому по-российски не могу ничего пока сказать. Спасибо. Я не знаю, что я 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 знаю. Свои личные права я знаю, что я знаю, но я знаю, что я В повседневной жизни не пользуюсь, но просто знаю. Конституция. О, да, Мике, все это туров. Да. Ох. Это ханаву день дяны, это высоко, да? Ох. Ой, бед, нет. А, нет, нет. Конституция надо. Вот это ханаву лорар была в Пачебар, была не конституция. Спасибо. Жан Сергей Хайнатын хиттебит, онуха ыйтык эме арас ыйтын өскеде. Эти билбеппитте дейд жану хагасты биленелер, онтон эбетер тута хуридаватка куатар жан эме баллар. Бу тухынан бихиге санавлесты ян дейдің рабыт, бихиге студия бит нөмерегер түрден 2 отутағыз 9 сетте дейін олар идда, онын түрден 2 отутағыз 9 сетте нөмерге рейн келерін. Бу ыйтыкка бихиге ытык кихибит, Россия үтілек юриха Макар Макарович тухналаға бит. Едон Макар Макарович студия дейін рабыт мағалысты. Жон Сергей Ханатын хиттибит, итте жон те туура көтөрүлөр, ити итигистен барынгана ыйка тухана өскете. Төрүт сокон нигинан чарас. Окунаман сүдда искоон атыр кас билдир сатета. Ону кас билдир гызанин бар кыди билбете бул окунан баран бэрди билбеттеринен бир Тарис Сакон дейт на тухана жаллар. Оны те бәхністелі мей біл бәттірі біт. Олары бәхністелі тәбі бары ғу үсәлі бәхністі аттыр. Дай дүкәм үскә білі дейін, айылғаны қалыс тағын дейін, оны тұн налуқ түлік тәқын дейін. Налуқ білін нәл бақ, сүйіз оты тұн таққа арас көріңі бар налуқ. Онан қолы бұра еті налуқ нәл бән, оны тұн нәл бақ, қатшы бұрар, олымы бар. Отто Тарис Сакон, то қайдақ болғаны алылы бұтай дейін, вопрос кейден сөп, Онда оллағына бейге хәтті он сыл социализм қалар бұпыт. Олақ атын апшерістеріне сығын ағыларға, онтан әміскі бағайы да капитализмға
Ирнашнасы ханага кире кадем болла. Онан болла ана айте, хетті он асыллаға Брежневінен ұлды бұл конституцияға қайдақты өпті бәспәт. Енне ғанан ол 90 сылдаққа бейге төліс оқуының референдум бұғынан ұлан тұра бұл. Яте төліс оқуының ұлды тәуелді таққа елсін онына бір қонай парламент аджақай кесілі ақтыр әтті. Осыны ұстық болығын дейді? Ұстық болығын дейді, анын әттім болағының қыз болатып алай әтті. Бәтім ұғынан ұлы чешем болан алла, оны ман докторның ұғанда ғраматына кетті. Оты бір әттім бұл елсін. Оны әті түрісі қонылыға аманғынай елсін 14.00 ден ұяғылан тұрыр. Ол ұяқ бұғытынан переходынай күрдің кереқа ден. Оны тұрды қыған табылы батаға конституцияны ұчарлы доғу дәр конституцияны кәхен тұрын әті. Олы ем олы ана конституцияны сұғыт парламент тұғытығар. Ұрақ тағар бұты. Ұчатуы парламент күсті әқіп? Парламент күсті әқіп де. Оны олы ана олы ем олы ана ұчарлы доғу юстиция министері Николай Васильевич Федоров тен бары. Қойызқа депутат тағы бұты, юрис. Кені олы ана бұрашыға соңыран дәрі дұғын ол ұқас бұғытынан есін ұқағынан хоконлары ең көтілен тұр. Олақ тағына жа балыңқа дейлі бұл бұты. Енді ғынан аддақы ұтыры тұрсығы болтыда қасты даған үкеті импешмен білдерін көр бүттірді көттір батаға. Ол ең мұңыр ұғы дейін алтынды ға есін парламенін ұтар. Дәбары білерлер. Кейі бүті парламен тұрды бұты. Аңдай дұға оның қабыте болалық. Әпті ол кәнеттен үткірі ғи боламаған ақсыны ға. Төрес сақуының конституцияны ұларға. Әтінде қайданлақ тік ұлылы бұл конституцияны білігін кемге бігі білбәппеді те қайдаға яғна? Әте олағана конституцияны ұлы үрді ұстықтарда әті. Оны ол қынаман кені туақтар ебеті. Конституцияны комиссия ден, оны конституцияны савишайны ден. Тәрелден тұр, онына жа туақ бар сословияттан бар күтті ұттыра. Туақ бар субъекттар, областар, крайдер, республикалар үкілі кейіні ұпыттыра. Оны берқұны құттан, конституцияны суыттан жонлар балылар әтті. Бары бір стабилисті болан сүйіз келіғақ. Конституция комиссия Сақариттан болағына Анатолий Петарков, оны Ларионов, Егор Михайлович күтті бұттыра. Кәнеш, үлді активінен жандар әтті. Үлді оны жа маму дүгінден ұшырандыр әтті. Кесей бәу ол бұты. Ене ғынан қасты проект кел бітті. Сергей Сейс Алексеев жән Анжақай беге білер, аны дөй білер юрис бар әттекені проект кел бітті. Сапчак проект кел бітті. Сахара проект кел бітті. Оны Сақай Рәмей проекті бұл, оны білбәттен де бұғылақ. Немін айты, бейі біліп те көтер, көрдүйір кейі мекемес бұл дейі бітті. Оны көрдүйір кейі бұл өтепет, оны әлбәқ проект кейі біттіттен, оны жа дүйірлі әңдер, мұңғыр ұғар дейін, елсін өттік көйен, ол консулар комиссия проекті кейі бітті. Енің ғанан оны тек өфеленнің бұғытынан ұлдаран тұралдар. Сәмақа Макарус, бейі білген ішінен салғық бұд бейі көрәтші күттер, оны істен кебе қа. Алло, ой, істе бұд өте Стебит. Дере стебит. Мана бу конституцияны толору билерги билингенге одой агаяк болу, э? Кого би конституцияны толору билбек ди, э? Бу билин бу кимни береде жалып ди, э? Ол курдук. Ол же курдук буларды би конституцияны ми үйретек тек бу Москвадан үйретен, оны араз бир айдан, Каспий дистанциядан араз бир айдан, студенттер ме Каспий дистанциядан араз бир айдан. Одой толору билер тек бу. Сәп мақтаны бұд. Әте көрдің осқолағаттан өреті егінден қайдақ болу? Осқолағаттан конституцияны өретәлілер, основы конституция дейін. Оның үрдігі өрек заведенілерге предмет бар конституционы правы дейін. Қолығыра мен әлбәк үрдігі өрек заведенің конституционы правыны беремін. Оның тұн ол конституция қайдалылы бұтын тұғынан қанығы установкаға тұғы қырқаттан Әкте статията үрдіға ғырқан аңандас бір статия жондар докторасқа диссертация көміз күлдер. Оның конституция партын білемін дейір ұстық. Өтшетуір бейін самыз сүріне үйі білікті. Бір статияға әпті. Ғылай конституция сұғыт ұрағылады дей. Бір статияға. Бұл әпті бәрді хуақты дейін. Оның үрдіға ұстықтарда. Сәбан Томака Макарович, бұл Ұлар ер кермегер әте конституция әргерді дейін әте көріпті? Мен маңын әте көріп сәп. Үрітан көрдіңдің бұны ортатынан отыттығы ғыл бола-бола әте Сталинская конституция ақсы небес күнілі ұлды бұты. 36-лдаға
Нигнан даха шуя конституция хэптия. Оно эти ырдан горда хоту тёрдян хул бола бола лар еребит. Станинская конституция дьян бар, бидеддерна атына атылдар. Брежневская конституция дьян бар, хэттон ақсыллах ылыбы та, оно эти дагуан ислах ылыбы конституцияны есен конституция дьян атылдар. Онан болла гана холыбра конституция долгама бабатах, онан уларилар кириаттен дэхэп, скатын кюйскелер болла гана олақтылар ян қалынсы. Балганя юскантак. Он тут от инстатиларга, от нарзделларга, кенерюни килерякка сөйп. Ага, чо анардыс разделларына нэрэ кенерюй болин сөйп? Отыгы баллаганы хэтту он сыл социализмга бар бұппын. Онтан дзил үзначна атна шекири ола атын гырхан олан каян нағаны необходима чөскантак. Конституцион Конституция қайда аттын өсі Балғанил Орибат, Хамин Балғанил Орелден политический режим еттен. Конституция шөй бұлансып, әпті, қолыр Станинская конституция қоғаны қоғ. Ол атты ғылла. Оған аман 37-36 ақсылладағы уже репрессия қалам дейді. Ол атты ғаллағына кеге олаға жағаға политический режимді тұлыптақ. Демократический режимді, тоталитарный режимді, авторитарный режимді онтан тұлыптақ әпті. Ота сыйғы бәді дәпіні білген қолыбыра партия худасты вета қағалынсы. Оча политический режимі қатым болан алы. Оны конституцияны, оны кемді көрбәк үлді болан алы. Оны хиді кірді еме, еге кен тақа жәбілерді. Беттен бір тақсан ехері бұл. Аны тек кехе ұразделі бар де. Кехе тұхынан? Кехе тұхынан. Кехе бұрабын тұхынан. Кехе статеттер болғанан, человек является высшей ценностью ден. Ол ата кехе бұрава общество интернер ұрып тұрар. Ағыз 910-ті де көхі сәтті 19 сүрбекке 6-12 бейгі WhatsApp-ы нөмірі әтіне түрдің кет отағыз 910-ті де нөмірге мерейін кәлемге саналар күтін лестей қатен, мақар-мақар үштіңі етілер күтін берек қытын сөп. Мақар-мақар үштіңі бейгі бұ аспы түмекпі түміктәңер әпіпті кехі тұғының бұ екі сарзелгі бар дейінде. Оны оқайте кехі қаз білді кехі веріқтәң бұлықтағы оны жек керген не меженнен қатчы деген мече конституция құрылғы жарап етеді. Білімнейден көрдіқ. Етінді қолыры Советске Союзсағына деген қатчығы гарантия ден барды. Қолыры тәлі-тәлі болдың бес үліләтін нағыны дені басқолаған. Өсі қасты тәкі басқолығы. Оты білген болдығына барыда имейш права ден. Ұлығықпын сөпірі ден. Әне ден. Өрнеқін сөп, деренеқін сөп, барыда имейш права ден. Олаты болдығы ғамы қылағына гарантия тағы. Вон на социальный гарантия того. Советский Союз на социальный гарантия вар это. Тох барте пенсияга, инвалидтерга барте тохта гарантия лах. Билиген болла ана жети үйрак дейтінде. Үйрак барте үдді үйрак бүйтті үксе қатчы болан алла. Наға ғырақан, осуыны қыр республика, сақай деген, әпте тұйырын жонны олы үйрәтілдір үддақ ғырақан болла. Аны болла сословия бұхытнан, төрінен әлбәк қачылағы, төрінен байгын олы үйрәтілдір қақтақын, Онтан кыған уақытта олардың өте кыған уақыт болан алды. Оты те өте конституцияны кейгі күрді бұл бұдақта? Енді әттем әті әлбәқ мәменнер балылар. Не қолы бұра иммунитет ден. Конституция бар әтілдер соққуанғы, оны сұйдыңдер бар әтәңмет ден. Семі арабыны ден. Ол қынаманды 400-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 
Кедерге исключение оголлар. Кедерге албакта менерге исключение оголлар. Эне ганан конституция кара боллахана бары тен курдуккун. Онтон аны боллагана алдыра тура сакканларынан калбанытан берелер. Эне ганан жо хокко бары тен болган такыбакын.
кемере исключениела кайр депутаты пекета да оқпала кайр ходжер таддарына ханагала мохтар баллар ата борсто кени тохтама оқ пекета да алла та бехтак митто тенга оқпала аны социальный арамин стадион бар кол социальный обеспечение ден гапти интекпе болла конституция бехтан беге социальный государство правовое государство гапти атан жиги энергия дакка мен кайда таддым эме та правовое государство болду бетти кем правовое государство болар икпет социальный бол ден эме таддым эме та тоди да хатта колобра те бригенде пенсия тоны сокконулду бетти кайда худы гырхан иде хукван гапти инде туа карыста була бары хүч жүрбек ки сокон ден бары та эп туа паса сааны карыста булар бар тин көтөрөн асып бет эне гана мала колобра сокконга бой лайжа сааны каралта бар ди парго худаство бут ден сивес кай ди эп те таңара туспа худаство туспа гарман билген таңара бул хеттере хуже худасына проблема кыттыс бутыр атта деген ал тейчи булат та таңара үхеттен айылы бутоны кеп сияттар онун кинен болган политикадан жалтанарлар Onun için eğer ki dahi canlı olayı hınır katıldı, kayda kayda idi. Konstitüsyonu bulurduk diye, ondan cihine ki dahi namanlık diye. O çatılar ehin ne arası diyorlarına alın bilir? Ehin ne arası, konstitüsyon, sokunların. Ehin en ılıldır, sokunlar, hor hor, duvara mağara varallar. Hep diye. Ne kadar burada eten kuruyemede, de ulahan kırgıhı kanıttan hep diye. Ben hiç statiyaga, törü sokun kendiler, Respublikalar hudası var diyen bu buttur. İşte Yugor Mikhailovistak, турасан турасан би хепрестивитэлдэ бит эни кеттен педер федеративин договор сагаттан тагон ике хылаты а то кым бол конституция суд көрөт эй удасы бо такыт ден бол алар конституция суд практически конституция статьятын алар бекүдү бар такыт эме эгер ки дам хокта да курду бол комментарий бер бите бол а то жигнан бол хурулла жер ускопка эгер удасы бо ден Ото консул судун батынды баарын таккан. Мукам Карыш, эм бу Бен Республика Конституциясынын олуктусуп оңорсуп ке болгон ди. Унука бу бир көрөчү тиме ыйыппыт. Бу Конституция Национальный Республикага төһө орундагы ди. Национальный Республикаларга төһө септе Конституцияны ди. Беги тагын кылдака төрөсө комтум бут. Тагын кылдака. Арасегенден 5 жыл эрде. Эрде. 5 жыл эрде бут. Бандык. Мана болгон Федеративный договор күйтен марка күйтен бара мыт беге ол федеративный договор алагыра мыдыл бып токта адда кайда шугай төрсө көрөттө онтон же ну привиден соответствие ден аттан деп кетинче кылканыттан пучен президент болту кандидаттан же ол республикалар төрсө көрөндөрүн ара се конституция тенирге ден болту эне гана билген бир да чөй сатеви калбата Холовра бугур дуйт яма, чем бигене шай дан тахара булу. Бихи ба пупут бу сака херигар радиоактивна откуаттар гендери урар бабулла дейн. Ол статия бу суах, билин радиоактивна откуаттар гендери билин манна хак херигар алан комиоттарин сөп. Хитэ гэдэ гэл баг статия бу хотуллан тур. Аны болла бихи президен хэпти, очолгэ президен дейн хэпти. Холовра хак херигар ти билин глава дейн мен лоратлад дейн хэпти. Туат дейн, холовра хак херигар 15 лилабы кейбулат дейн. Тогоди такка хакерин билеттак эпте колерин тагуаттак хака жону минтритин билеттак оккентедди аны арасы хакконо хатан астык төрү сокконо эне гана тохта элбек бала хана бүтөт деп биге эпте арасы кени тагни битти эти бир республика кени де республика кени аха онтон мкам карыш бу жон херге ханатын хетти битти мен ул күнө алык бир тохмап бин диллере эти этинди көйдө бил тогу бар би жон бир херге бак күнө алык тора тоханалар Onu könnüri ki nahal baktan onu horoklar bile beledi bilbette. Yok ola bura suka koğa kere, suka. Hep diye suka kere bol lakına hep diye o tılı bilbep bol lakına periyotçıgından tuttağın. Posko. Eğer periyotçıgından bir yerler. İte kalın suysa bu hizmet edilen durar. Tulbası tuhanağın sebep. En sakalı yan rıfta akın diye. Prezumse nivinovna seyyen bar. Ödde bil. Ola ata vallağına burdun atçı burun dayete de kastığı hoktak diye. Эпте сторона обвинения бурдюр это доказать тахте. Ола та ола граждане мен тоханар болла эпте. Аны бехен бир статья бар холо конституцияга. Эн бехен утары кадри бири хатта хенде. Уаны бехен чуважан утары кадри бири хатта хенде. Урда ну хуате. Той да кана марале уны ятиген дурда та кайда бем тоогум чуважан утары кадри бири дурок пенден. Анан кыджы тохтаны конституцияга холо чуважан тугар эбеян тускунан кэдэ видео тахынды. Аны хорак жаны билбеттер этти. Дигнан боллага эти хем би конституция тугран тугар жалдат. Эбета социализация процесса ден бар.
Урут бала суд докаста булга оңорго ажа кыттырата. Бирин суты кыттыспат дикынлар. Докаста булга. Докаста бала бала бурдүрөт тоңлатта. Эптие. Кини боллаганы комиссия ачат төңкүттө кыргыгатта. Суд аны иштен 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 ман битеген деген жа баарлык приговор. Баарын оро. Битте. Эти боллары ки браво эптие. Өчүтүгөр булганы дебеттер эптие. Деген каст камын кастың батты һәм бер төрсә кулалар. Сабатын охате төрсә кунгысы һәм хәддәк улар табыт ичтүгәр. Атын дөйләр гәчә конституцияны бер апы тәбә генә спетентик тә булак сәһәр хәдәр бары билдерде. Дигәнә валла маннык кулалар тә эминәк төрсә кунлар булдак каста үе турда. Кенә кенә валла бер астына палга аш әйттү. Ол һәм валла ана олыгы. Хоп-хоп чуасты улар ба. Әп тә бигәнә валла ана кодексә майгынны курдук. Ол һәм валла харап менәгә улар тула киләт. Дигәннән кылларыннан төрсә куны улар тә баканада. Ота кулы олы хайдытыннан әп тә табылып аллаганы төрсә кунлар улар итеттән туктаганы кутта хуа. Исендә моны кебитер бу җон һәр ханатын һәр һәп конституция часты кулы ярас государство стабильный булыр гөр мәхәддәх булу дигәне бу кулы бер Америкага басты конституциялары улар ялык. Манна тух дигән Аллаһка тидәнче. Ота мен әйттем дә хараплар конституциялар да хуалар алдар. Монархическая дело. Ой, это именно те. Политический режим это тут да. Ты были в Британии ланкор, он там тут ланкор. Конституция холодно так. Кем на что идет ролдар? Он мы атом сакона нам салат тарлар. А нам анник было все. Конституция что и было все, тепте. А то политический режим кохан балда кохан удар хуже. А на самом сильном политический режим. Самое сильное, что такое тогда это политический режим это. Он балда бегал, а если бы калер балда тарна. Әпті, политический режимін жақылы өрте білген туақ деген бағады. Хорокке ахая бар, ахара байды. Туақ бар, байын долың бүтін өте, оллағына апшуына зол атақан, алтуан түрілген, әпті. Еші тұғой, мен ғана өрте политический режим сұйғады. Исправедливо суақ болды. Қолы өрте, етек, Америка президенті әпті, қамнаға, дойдытын жоның орта қамнағыттың алта тұғылылыған. Бейенлер бұл төрден тұғылыған. Он дух его был, эпти. Была это справедливость со. Тем, когда это политический режим сюда так алта того. Конечно, все они дех вора. Макама говорит, скоро я чего-то тер. Он из тех, кара, алло, из тебя ты только один. Здорово. Здорово. Интимен только надо. И ты мучи да? Здравствуйте. Из тебя, из тебя, где тебя, ага. Тоо никтен итагыны. Алло. Алло. Тоо ниден итагыны. Хот тоо ген мотафла. Сеп ренкел бикер махта. Ата бе етти. Сударстын. Сударстын да бетти. Аны ба хударстын кула парламентна болар. Аны ба хударстын кула итерлек бластак болар, суд бластак болар. Анан Итеттен далан кодақы бей парламентна бұлақтақ болап. Соқылмұтын бәйбі, соқылмұтын ғұрып кей барып бұлақтақ. Федоров ген депутат туағар құрып бұд сайттығар. Барытын ұрытан әпте. Олы бұра ағара арызды ұты аппараттақ дейін. Әпте, онтан да тұғын аны көрігі, көрген арған әл баққатшы барар дейін. Неген дейін, қолай әбітар ғарағар әл бақ Ну, хем бир отсо конуң булас бар булуктак булар. Кон хакыйга хакындарынан алар. Оннуга. Отсо би бу төрө сокомут самый күстә хөрөттөрөндән түгү белет дигән тема. Ара секендә. Россия. Темин хамы күстә хөрөттөрөндә темете 2 сараз ел. Тәдә даганы кебрабын тохна. Тәдә бир туаны булту не нәп тә. Тәдә гарантия тәвәк булту не. Үсәр тәдә. Кәҗә сите юрак петерге мите бата катчы булган алла. Онда валлана көрө сокоңа ыллаһ иддәр. Конкурсына төрек кәкен күйдақ-күйдақына басқа өрнек күрсәпті. Оны болдағы білген төректі ұлартанлар ұнағар дәскөріне образованияға қатшы төрек күрді болдың. Дополнительне образованияға қатшы төрек күрді болан қалды. Ұлартан елді. Дегінен ұрыт тәвеске сөз саны бағапшы басқа өрнек дейді. Бартығар. Бартығар. Орта өрек болдың, орта специалны өрек болды Әсі үйрәтті бұлық бұл әптеді қуғады білі бәді. Бұл маңына көрешілер бұл әтті ғуриялар Конституционный суд бір республик әптерін ады дұдын. Мен әтін тұрымын Конституционный суд бір республик әптерін ады дұдын. Әпті.
Ой, то? Фактически, хуга это бирки дела на холлер. Бирки дела. Эффективнее его. А ну, Аллах, она, кини корреджила тем, блин, традиционно, дико худ коррер, хепти. А то конституционно было, она бар был так убрать. Вот эти туахтен, Айсен Сергеевич, который ради бы там. Он ударство было бы пыхать на хепти. Полу атрибутчик вот дух. Россия тюлях юриха Макар Макарович Яковлев пепетин курды биеги конституционный күнне олық бұтыртуғаны бұтыр самы сүріне үхері білек тәқпет. Айылғаны қырыстағын, аға дүйдуға нүкемескейін, онына нолуғы тілі. Онан күнді көрәшілер біт биеги конституция күнне сетігілі ғарделен тұрым біт. Бұ сүрбе 5 сыл анара өттігер айылға қырысты бұлы министерстіпеті дуга холубур болар болла. Аспыт сүрбе 5 сыл сүрін түміктері қайдақтары, онына айылға қырысты болғар, бірінілікті үлі хеджер жон өпсенің инники үліне қайдақ тұрымнулары, онына бұ сүрбе 5 сыл ұстатығар үлі қайдақ барбытын тұғынан беге бүгін сейілі кепсет екпет. Оныттан кәлінгі кәмінге бұ айылға қырысты болғар, тулалыр әйге тұпсағыныгар, әлбәкті жон сәрге кепсетер, онына ұртығар болла, оныға бұ бүгін беге Әтергелі дерегінік қорыта бар баққа, үрбе 5 сыллағы үбілей чәрчетінен сырдатар кепсен ене әріп. Бұтының бейхеқа күттіған ехәрін, ағыз 910-те де 219 сүрбекке 612. WhatsApp-ұт немәрі, әтені түрден 2, 30-тағыз 907-те студияғы бар немәрі бі. Білеген басынан тұран студия бітігер, айылға қырысты болығар бірінілікті үлі хиджар жамбутының Түркенен, бағылысты керін ұлығының көбейіққа. Түркенен. Түркенен. Түркенен сүйілді. Басан тұран түрі соқын күнінен деққа, онына үбілеу күтінен ағадды. Оның бірақ бұт әлбақ, бүгін білген әребет ол күрдік Вера Николаевна Степанова, экологияға құттал соқ болуытын онына правовой экспертиза департаментінің салай айтшы. Данил Петрович Ефремов, экологический Сударственный комитет инсталляции Солбиатчи, он из Найды Горовна Васильева, у Сыгарна Галергор, он экологический рахтаген департамент инсталляции. Где уйдет перболла, был ленкель беттик, когда стеган кердюрды до ден итыттан амбастан сағылыққа. Мен бастан әтем, опсенен бұл айлы қарсы бұл дәтігер болан, олған олырғылар болып бұттар, бұл хүбебе сылы бұғы амбастан тұн правовой түтер, барта закон бұғат олырғы бұта, оны бұл кәлін сылларға көрдіққына ұныртық олырғы, о да кәлінге бұл ақсыне ен үйдіргейін оны болатшы. Антон, оны бұланы туға түттен. Опсая Россия түнен бұланы структура Предохранные органы структуралары ялары бұттара, ол тахан ол тугынан әме бейгі сақа сергерме олған оларылы бол бұттара. Орук, хана атаққана барыта, барыта бір министерство бардың көрін олар дақтырады. Надзор өттін, экспертизаны, нормированыны еген. Антон, бұл кәлінгі ғыларға болағына, үкі тұхын чағы сылға саңа закон керен, 294-тен закон келер, ол защите прав, юридический индивидуальный предприниматель, ол ген надзор өтігер барыта бәрәдіктенен тұрар. Оны болағына, хамы главны, олар еті ден уровеннің арқысы ден. Тағымынан долады? Аға, тағымынан олар федеральный ден, региональный ден, объекттер, муниципальный ден. Муниципальный ден айға түтер соқ, основном республика көрер объекттері, оны федеральный структура көрер объекттері денемендік арқысалар. Өт түтер әмендік. Аты те сақы оңнан дейтінде? Әсе тоғын ағал бақтын не олар ерей? Әте тоқар олық ұрар дөй бәттері нек олық қамыдына марын еқтір? Әті бастатан тұран наға әлбәқ білі сайды барар бұл ажы. Хайды дені бұл промышленісті айдар, ол оны білі промышленістері ответсіміне үрдет әңге қайыатан. Оны бұл ағын әттін закон үшөйдік үлер ергерден олар екелер әлдер бұл ажы. Үшөйдік білі әлбәқ жон білерін, көрерін, информация бастан барыта
прозрачная болырга, бары жон бардыгар тексергер инде. Барсын билен көрөлөр бүлде. Причина это телевидение тюмю это. Барата туспа улели вот телетелебир улахан телетяга министерства Муньяннар Айлахарсов министерство там он был. Он так кардистери это как манек бу халубара джокуска кураталлака. Она уну растер канализационный уну растер станция тут улыбута. Блин, молдана бу анализ тарқатдарларынан кредит тағаны респитута қоратан аннагар рахрда жақа. Ана тұра мола кискәлес болдағына уны егер уны растыр станция тотылды бу табағы яқылдағы. Оны болдағына улақын үле бар бута, ол станция тотылдарыга федеральный да уровеньга омук дөйдуларын кетті. Эме үлелеген кредит улан тутулду бута. Тох международный банк развития ямба. Ол банка кредитин улан Россия биганы тох бербите гарантия. Ол гарантия олохуран бу станция бут тутулдан турар. Ол нурге кайап анны туран болан бу билеген бихи бұғы араран комуярга Кирен ребит, он на был на то, он беру пластик, макулатура, инден, араран, хомуян. А, беру хомуян, нардан. Нардан, араран, хомуян. Он чем был на то, свал, как будто ярта харар бут агаете, он на то хага тахара. Так что это альбете не. Сэр, короче, вы как-то гордитель, он из тенки бьет. Алло. Ол бізді қалды. Түрдені көті тағыз тоғын сәтті әрең кілін күтті әрін дейдің ұрабыд. Оты тек әттібіт түйірбе 5 сылы егер бұ бастан тұс-тұс болып бітелітелері түмен үлілен кілі біттен. Ите көжуі көхінне да бұ хүрбе 5 сылы егер? Көштен бәу болды. Бұ білген әттіққа қолыбыра бұлтағын бұл әкерін тұры. Оны болдағына 3 сылдағы да 300-500 бу кораттагар бие закону он браво правила на кегине арьере тебе былрын былгы тугунан болданы 100 агонча болды олаты 2 төбүлттен такса нам тагын болды анан болданы ти инде болданы ити үчөндү көстөр
Олар екел біте. Оба порғыр қолы бұра атынатын тәрте бейдіғе көгілі берін олырыр. Онтан контролын атын тәрте олырыр дәуіне. Қолы бұра ол үкі тәрте бәйбәлерін кітті себәсіз бәккері үліде олыр ұқтарын сөйбәті болады. Онтан білейін барда бір министерсі бар болады. Олы бұра контрол өттін көрілілер. Бұл бәйбіт жа оңыр бұт көңіл бүтінен онын жа бірбеккел яқпетін сөп, сөпдет яқпетін сөп. Онтан ұрып оны бірбеккет тү көңіл хоқ тү деген қолы бұра бұпростар мен білім анық кірді сөзген қалы бұй кірділер ғар. Үдеспетті көрдіға. Үдеспетті түген оны үстіпен бар болан қалар болады. Отын атын регионлар кетіретін нәтаққа бүйі тұғы? Ордук тақпыты бір республике. Антон, атын регионлары дейді тақпыны бұл. Мен кәлін промышленный субъекттер көрі ғаджы бұдым. Оланы Приморья, Камчатка, Ханты-Мансийская, Татарстан, Индендер бұды. Оны таңнан көрі тақпыны бігігі құсағаны оқылы лейбіт. Бігі түттен да инспектордар да балылар, әлбәқ да. Үләбіт өттен әме үшей көрді үл Онын қанды көрі показателдер бүтші қырғы болатшылар. А так, тәңі бастан әуіт, и қантымасы Татарстан деке, кендер деке бігеме, кендер көлік сайдан әптім. Отты бігер республика бітер әте промышленный районлардың балыр. Дейтінне кендер айылғаларын, кендер бұтулалы реггелерін, экологияларын деп бұғатсеттік қаде. Кетебіл контроллағын өлі қайдық барыр? Атын бігі түвіттен болғаны бастан дейді кәтән көріген. Ан бастығы туран бігі кәтән көрігіт. Сылай бігі бұлан ұлына бұд. Ол бұланға бұл айты қандық объекттер көрігітін. Күсілгі түйтті әбізәліні көріқті әқпіт. Онтан бұлғаны қандыры кеттейі тақыып бұлғаны надзор керіш. Надзордар бұлғаны ұжы кеттейі тақыып бұлғаны кені бәдің административны түттен еген штрапқа тардылылар. Оны бұлғаны ұ кеттейі әнігер бұл, допустим, иск, ұшерптен бар ағылдар. Олген бұлғаны тұн барытын нек көрілер өт. Ол тағанан бұлғаны сә недропользователері кітті бігеге бәлірін күтілілі беткенлер отчет тұрын. Бұ коллегияға, апшесіне советка, министерство егер көрі бет. Атак, әсә арайонға бәдер тақсамыд нәйлені кітті бірге кенлер өләлеліне істәтші бет. Оны ұрытамыд, қанны көмет сөптәк, решение на выход несет. Ага, четвер была министерство, бу нехеленне не общественное, которое имеет тенгулю лярдене дюйгюскюнсу. Да, лярдене. Он еще один бихеха билигин была на институт общественных инспекторов тен сайын рабыцеп. Блин, 600 таққа инспектор дақпыт. Ол кендер бихеха көме олалар. Сөп. Ага, бихе салгы бо, Илға Хырысталу министерство бетін туғынан салгы атын адетір бұдан кетек апсет яқпет, бихе қымақтын алып Бұлт онына балықтағын бігігі сүрін жарық бұд, анығы кемекітті жөрілен сөтірбәккел жекел біппіт, оны ағын сайынлары бұд, бұл республикеті ғымығыр сөптіқ жағыны түймегеден. Боларын оқат төкінді күрәшілер бі тәхеке месін алар күтін лестің білеген әрен кәлекітін сөптіөден үкет отағыз тоғығын сәтті. Аны бұлт балық өттітігер онына ұраты қарысына сілдерге экология министерствінің ләхеттерін бігігі. Үңірі біз студия бағалысты керек Ақытын тұтықпына бұл бар бүнде біздері әріңсеп. Егор Анатольевич Дьяконов болыр. Бұл таққа айсуаты онын ұраты қарысындар сәр департаментінің сүрін спесилігі. Светлан Петрович Федоров бұл таққа айсуаты онын ұраты қарысындар сәр департаментінің сүрін спесилігі. Прокопия Фанасевич Кириллин бұл таққаны тіреге онына бәрәдіктеген әделін салай әтчеті. Бұл таққа Ал балықтағын үрбе бес салын рәттүтін күттәтіңден көрді қайда өрейден? Бұл төттен сағылағы қана ұлығаны ұрыт. Бұл полномочиеті амбастан үрбе бес салын рәттүр Министерство охраны природы егінен бар еді, управление охотничьих хозяйств еден. Антон ол бұлығаны бұл полномочия 2-ді 16-та ұлыққа Төптөрі министерство егер керен үлілі ұрауыд. Бұл төттігер. Үлі тұспа бар асай ғамыран де? Тұспа бар. Ол ғағаны білі Росырқос надзорғы полнымын үшін бері әдебіттірі. Антон бұл ғағаны департамент оқучын қазайыстуы тірілді әдебітті. Антон бұл департамент оқучын қазайыстуы әткеніктен бұл министерствоға берілді бұл полнымын. Аты үші министерство бар үші қайды дұғы әбетер ол кетегер контролдуыр органға бар ұлды? Бұл қайыз дейтінген? Олсай бұл ғаны бігеғі бұл министерствоға кебепетінен бұл ғаны
тухчакаби. Эти беги аджаха күрдүп чакап, в плане тох надзора тюр. Округ булана рут департамент, бул кастын департамент гер булана улусай бид инспектор бара булан билим булан уже бул каст өтөр булана билим кетен көрөл инспекциялар балдар, алар булана үстү төттү бести зүйс мутоттан от форум улаттар дактар инспекциялардан комитет эбитер булана. Оно было на эти даны было на ГБУ РСЯ департамент биологических ресурсов и опыты территориальных трами уже переданы полномочия по охоте ми товаров. Все блин, все сакистия блин, салгах под крыльчу, как ты хорошо стих карало. Ага, и ты как они стивит? Алло. Здорово. Алло, по Викторин Платона, Виктор Николаевский, из Вандовун. Стивит. Район Хэнтон депутатовен. Мен бо балыктарын бакурмагар хинен бакты киша татып оны те касты бакурстакын багалышта эпет якыт тур. Мақсатан эти закон о любительском рыболовстве это федеральный закон бар. Он на Российской Федерации бинен барлан оңу сокон. Тоқо эти регионнарынан тоштос бахокон мұтсуғой. Аны тұран икисінден бігігі балықтағын мұттуға Восточно-Сибирская рыбохозяйственная бассейн, где федеральный тарифтаға бас беренен олыр. Тоғы регион қанына қаздақ балықты балықты бүтін тоғы бәйті бұғар батыл. Үсігінен еті хетінен Хибарстан бігі қоқылы бұра, еті түнке үз балықтан илімінен үрісті балықты бұт, көңілдәнен күнен бұран аны қуат алып болдана бары оға қолы бұра түйер дөңістігі тұғыны. Ите хаган тенер балаганя, не того он на рух балактарна то хачахтан бары. Рух тереске была сана колобра, муханнан, бедетанинан, илгател, бахе, мухалур, киянга, лакам булунара, тебе бигим болдана, бача бензин, ран тудана, кихирис, кото, ая хаджабо, бутын кандиктен, баратын, лучше баба бутой. Сөп мақта болын ренкель бүккер, ханағын етті бет, етілері дәті бет, дәуіна балықтағынға Прокопьев Анасевичте. Это вопрос, который я махтал. Кадиктаны бияха, эти федеральные законы балыктағыны қачақтылар, ну, регулируйдылар, халавара. Эти икі дэнча тюцеллаққа 166 номердах закон бар, федеральный. Былылы бұта, бұл ол закону 15 сылы болар. Как раз он на улице Кылгастыгатар Булахана эти закон тох улох септиахты улыллы бутихан бихи тохтар специалистер. То есть такана основной направление ларам бу балыктахан эттим бартын көрер. Бу традиционный коммунистер интересен кытта көрер эти хукомы. Ано эти регионы лелир. Эти Россия дүнө бартынан. Ата Россия дүнө. Ата бу регионы хигер. Ано буллагана эти законы терине буллагана тухтен. Балыктагын федеральный законына качыктынар. Регулируйсегенер. То есть регионнар эми федеральный законына лек тактырген уяр. Ол эми буллагана бихи ондук республиканский законы барына баргынан баран эти закон ихинен оңгуллар. Барта то бар основной направлениялары ну принцип тарбарта биддер федеральная где тенга махуллар. Антон, икки сети вопрохогар буллагана Восточно-Сибирской рыбохозяйственный бассейн управления терилина ден иттади. Ити бу кадик бу кинерге практически бу Ленское территориальное управление Росрыболовства ден барби. Урдрукатта. Икки дагынча тогуз салахтын терилибите. Эрде госком рыболовства ден это. Биха ити федеральное управление урдрукаттан бар. Билин просто атулар ем берді. Бігі хақа хэрэ Восточно-Сибирской рыбохозяйственный бассейнге кирсе бит. Оның қаяндар, үтіктенерендер атын емен оның оңардылар. Қадер бір күрді боларын. Да, Росыр Боловсты хақа хэрэ на салата ден. Аты чем он қаны тұғы етерде? Суточный норма ден бравыла кир біте. Бравыла пылағана Минсихоз России 300-дің ақсыз нөмердің приказының бігергетілден тұрар. Икки дагынча асылаакка таксыбыта. Ол этеринен булагана икки дагынча уңетте алаактан бияка суточный норма кибиде. Суточный норма, оно булагана тугунокка кажиктиодон штука, но билектерин нада бу доктор нехлене үс суткалах, үс суткадлы норманы балтыктан сөп, то есть сүс сүрбер штука. Тиодон штука вот так булади. Сүс сүрбер штуканы жон бу рүстен күртен тахарин сөп. Бир кеха. Бир кеха. Ну балтар балтин жонор 200 баландылар, как минимум. Он не появляется. Сейчас бегаю, короче, вы как-то гордитесь. Алло.
İstebet ütökenin? İstebet? Bu mağaras tağır tayağıtın nere kapıydı. Masa pori buttara. Bir tane 12 kilometre gidiyor. Masa'nın tıstağına. Onu tuğun bir yere kadar ölebilir tanına. Nere kadar tanıdılar gidiyor. Mağaras tağır gidiyor. Ağın. Söp mıhtalı renkli bükür. Tindik etnilik gibi dedi. Etimдирек келбите. Сразу беги бу тох горнойдагы инспекция өлөттөрү на место разы таксыптыра. Тенде болгону тох информация будет нам болгону масаны бир масына тогу таяк өлтүгөп кеткен ол тагыр болгону таяк биле уже каяр каман камар каяр каман каяр тога Кайан хамар кого? Да, кайан хамар кого будет на сторон был того на WhatsApp на. Вот он на хаятлари. Это не было на там месте тер так сан бегли тер бит корбитера. Это к нам барам было на эти тох тиен корулер гор было на эти месте тер было на эти таях хох было на хамбуд. Олку дух было на кине туран. Бета бар было на. А ты чего бар дактера был? Антон, это не было на тох беги, тох МВД, тох сообщение брах опыт, а нам было на Беревеке Вратур. Беревеке Вратур. Светлана Петрович, эн уратах растанер тихидерге петиг млади. Сюрни специалист. Сюрни специалист. Он же уратах растанер тихидер битигер, бу министерство это релитин, ген сабыдыла кюджухе. Был би министерство Бибесула, Антон урат харасты наши дерту стороны кафшир буллаха, ари рахтан уллаха, бы гари бипитин кенеттен уже отчетлар говоротаха стенси дертерритория энтугунан саналар бар был бутера. Бастакулер алтон сылдартан сагалам бутера, но отчетлар го эти ханалас улугар жорно горный улугар харяла гендин заказник тертерилям бар бутера. Антон, агоны сылларга эгендери уртакырстанар сиддер опса аксаныр агаягата отутчары, онна опса еннереми олга агаягата. Сакайрын де 5-6 бүрхөнө ин курдуп эт. Ол айлы харыста болгон улхан целын каян толор бат ситиспедете, олгин болгона ровно 5 сылын раттыгар эме юбилей. Бастакы президент Николаев Михаил Ефимович урагыл бута. Развитие системы особо охраняемых природных территорий де. Ол урагар була некине Россияры дүнөн бол бака олох кигаймах нигер биеги республика вот вообще енитен чүбө бүрөнүн урата карстын сирен орубтен дух эбехне сылын турган. Ат эче урата карстын хирден самый сүрүн үчүгө ят тухка тери. Антон бастык хам улхан сыла ден кылы көтөрү үнәйни Эле бул бакка кини бүскү рухур сирен үнер сирен карыстаган болор. Анда бакка келер көлөнөлөргө кайда билен турарын курду каалдыраган болор. Келер көлөнө чөл хаалдыр иде. Хаалдыр иде. Сен бияка көрө чүбүк кетти дедилер. Эмес тек кара жара ител бак өтөкө анан. Истебет итегин баасты береңиз. Мен да. Аха, истебет. Дорого. Дорого болорун. Бу мен баттан. Да, истебет. Быйыл бияқ 2-3 сата ба билетин деп бүттүрө. Себеби итигин бериңиз баалыста. Бар это общего угодия. Пользование. Табабы булгана баяр орносо кабулсу эбине маар опытынан. Ага ата бар это Ага не якка бериме олох кылдыз. Ол хаджак хатанматы. Сөп мактал иде айтып кетчү. Лицензияны иде да. Дана. Экене на эги бере эге чагана жоннор шептилерин гылгыларын тарта туралар элбе. Тоолор мен шептин алгылы бат. Эге түтүктөн. Сөп мактанып эренкел бикер. Ага жара. Так, түгөн осу хөрөйдөхөр. Бити таба разрешение это было на зимний маршрутный учет будет нам берели бите. Олку дополнила на эти мониторинг будет на 200 штука кыл табаны бул турга көңүлүн бите. Антон бул эти тоготтун элан көрөр бул лахана кандан основной эти саха бул топот эти особо охраняемые природные территории агар бул лахана этин тинне бул лахана квота бухитнан кинлерге бул лахана эти табалара
Билигин күндүк врачлар биз салгы эмес ахасерин сүрүм байын ирбетин ноксери кырстагын ойур бут болор онун ойур кырстылын тоону көрсөк бени бир күн. Айылга кырыста болгон толылыр эгге вопростор билен турар дериңни кырытан корутан кепсетерге элбек бир эмен ада аны уакыттан биеги бүгүн бул министерстве айылга кырыстылуу министерстведе терилибите үйө чепер болуп бүтүн сүрбө 5 жылын чекчетинен саба бараган кепсетебит анан бул бүгүн биеги сырдытыры курдук болгон анттан билен тура келип берилер битигер дериңни корутулаа кыйтыларга кепсетербитер аңардас бийип темени балыктагын болун бултагын болун бырты кырысты нерсе болун атын атын күндөрүнүн оттон эптебендерин кыстан ыяктыт анан күндүк врачтар бит багы хиги тигтер хоруй бир бедак булактарына бала бат кетер инрав. Оттан биги сүрүм байбыт билен турар бу юрбут маспуп болар онуха уюр кырысты булыгар сыгын кайдагы итен бу министерство терли битигер бу үле кайдак тектек бу бүтүн тухан бүгүн биги уюр кайсы тулаттарын инрав. Студия кире кабалсты. Экенчелик се стүлтегене. Дүкенне. Олону күй. Итин олор, итин олор. Сөп, энэ кинчен кинчевич кычкин. Ди? Ага. Юру кетен көрөр онна хрыстыр департамент салаячтын сол биятчы. Алексей Валентинович Готовцев, Аюр хайстыватын департаментин салаячтын сол биятчы. Басан тур барганы кытны мия гадда болдун. Бу хөрбө би сылах билүүнен. Бу Аюр ден оттон биге сахабы сиригер этер гала бир самы сүрүн байм. Биге маскы самы үдө качысты балак. Бу Аюр аксанынан да гана Россия Аюрун алтта гымыттан бире алар ден чи мен ага беттер. Бу хөрбө би сылсатер Аюр онна Аюр тухны кайдак болдун. То үтөкен усынан бу Аюр кайсы бута агон сыл бу биге. Амбастыкы бу айылган карыстагын урган буетне бийлесиниктер болабыт. Онтон итеп былырын министерстве ихинен киремет үле битен саңалы министерстве киремет ите үлени хамны хеджабыт. Саңа бу министерстве тинди. Ага, министерстве би былырын кирем. Ол инде неме улары йылар боланнар эми иките мине жүрбүнен иките кире хеджабыт. Онтон ото реформалар боло туралар. Олеген итулар иларга кирем. Отчи холор министрство кириги теха тох күжүстек болар. Итне көгүһө ген тох бар айылганы карастыр органнары үтүмөн бир система болар бу. Бу ою у барыстын бир тох. Ол үчүн күчтек үшөй жакын. Отчи жон билген улуктук жон оюру туганыга сетей дөбөттөрү тох бар бала яна бар. Оюру туганыга сыйга жүлдөрген обычно каячылар. Мой бит мага басқа кетди қойып тең күду. Оны па бачы. Оно дигенен мас любой мага бастан кетдиге көңілліқта. Көңілліқта қын. Онда хайгар бастан кетдиге бастан ти мөлтәбі уже қапыт магаттан саланған кетди қын. Оно бара. Эти оқ тұрмас бұлады. Оқ тұрмас қа. Вот эти кенеке кенге тоғара тақсы бұта демен сені араға чөдігі дәбі пұм бұлақтынан баран. Білем, қатпыт бәйті сұлуыт мағы ұлық көптен. Валежініктен сұлбақ. Бұл, эти көңілден біте? Эти көңілден ара. Эти туған сетерет ән бірі қарай жақай дағай. Тәтіне іті бұйытнан бір адаға ұлды бұта, бұйы қаға қайырігер. Оны болғана іті ұлбаға туғаны кейі ол тұға әдден ұлды бұт сұғыла құрғат бұйыт. Оқты хетар мастары ұлан, бұлі даже хүгеннен ден, оны туғаға тағаран оққат торға тұға әдден. Оны іті бұл Алексей Валентинович әпетін құрдық, ол валежник бардым дағына тақсан кәдді
ден иккерүттак була бириттен көңүлдөн неден баран ол бүйгөн отоме атын үттүнүн хукунай хук махы босқа кеден кебихтен эми хеп бол ол каянда хытар масбулукта ол мастар то бу айылга туунан жейитинен кулдан түспөй мастар эбеттер отту бу бейте сахраны масокта бол эчинен хобок маха комуюга чоо ме көңүл нады да о көңүл нато не уже вот я хакону основныйга итеп эндикенге чептен кудук тохуду кимре булту алты гыдан кандыра уйга гыдан оно баранын көңүл бапланды үйүн олма ки оттонор оттонорга ден көңүл көңүл ылууда оттонор сыйгыдандар кайгылар обычно уже вокоттомстрын хылаңдан качындар кудук ханылар аа бир сүдүгө тахамандык оттон үйүнөн тургама хаппыт баспар булачы андык боллагана оннук боллагана эн эбехеттенне бу лесной кодекс 2-нче хетте аллах улури болбутугар эбестен билдиген договорна отношен он эбехеттенне договор тесек тактын турар болла дагына онно болла уже биде көңүлүн хок боллагана мира администраткен эпеккен себеп аны көрөтчүбү кытты хардетлер жаны исте кыр исте бүт өтөк экен Итөк экен. Алло, здраво, здраво. Здраво. Мен бир вопрос так бар. Мен дача участогу олок маңгылык жерге турар. Анылана мас утула мас шебадолор дарына бон аны деп манна биде эги коллегалык келе жандар эппеттере туага бу коракка олордор мастары биги эти электричество бар линияттан ыла бот анан оюрга токта бортуногор баппыт дебитере анала мен барыты барыты олордор бар эме эти линияттан баран ылан жибара оннор токпун септу или онтум уже нарушение болорду сөп макталы итигар бу мандык барыты бити биги бири битерке себептер эти электричество бар бот ото эти электричество линия туду эбетенна Басков учета кеддан алалар көңүл. Ол кенеттен ити требование бүгүтнан газопровод да раз булукта. Ол эми бик кеддилдер олор. Ачаны алып чыгып. Кени баран ылын хөп. Просто кален ол бу биле тук бу просто весь кабинеттер на десинство этом баран бу ман. Заявительный характер деген. Бу ман баран надо. Чек билер ба. Ирейтова группа жаны түбестен ачып бу ман. Ага, атак ороб. Вот барды ди бу вот анды тер. Оробно ол бу утак анды танду эбетер ариданы бу манды кас метре инденник барды көңүл. Ол просекалак деп айта. Охрана зона дин нактар уну бедерге. Ол просека деп талды. Ага, просека. Ага. Себеп онда манды ити кирер. Аюрбут тыбут маха ола хаята промышленный кедентен ток карыстынар сокунун дак бути. Атын регионерге кытыда промышленный масштабный керди барын билебит. Ток кымыскылак бити деп. Күдүк эти бу дагы бостук регионунарга маска дийте бучугасты так категориялар сотно ого не сибир күчкө бара турат билген аны билине кынады аны ким бир кахнер би хека кедиятти пока би хека хукта аны болганы бир үтүнө мен эти бу былырын тох федеральный хук контакт кылбыт о юручулуга төрийгет. Аны эбеттен ол хоконга ыйыллар эн арендатор боллакына тоханар боллакына ол ылбыт территориян отчо хирен төттүрү олордон туттар ыктакынды. Аны вопросор элбектер хакы хиргер отто искусственный питомник оран масолдукка үнүрөн олордукка деги кишилериме баалар аны тахынан болгону колбуро биги лесовосстановительный фонд деген бар уже аны билем нектепит 11 аңар миллионтан такса территория онтон билген ол арендатордор бутун эбехнестен ол кадибит оюрдарын же предложиканатакыт бу канна кинер үнүрө хиддер эбехет ит хүдө ше хукун тоди такына урупку өттүгөр кедде кедде бара туралар тоже эти газопровод нефтепровод аны билген олор доллар дети билген эбехеттен олор доллар махабартын кеддем истакпитине ирбет тоң бутерер буллага бу короче бүтүгер кири питердир маныкы вопрос бар өлүкмага ктдр мас кирделер дилдер чолкайду дедичи билген хоктер келилтер деди бүтти хо бияка аны лиса заготовка сеп биги короче бүтүн истек кар алло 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 здраво истебит ага итиги вопрос
Это утро коронарон отойдет токтун кашать бити. Лесконсули хитра вара чахна жоде крета жена бирикима эрбэбитра страты жаллар. А так мен кадастр инженер бинуем токору отутсыл землесвидельный левитеп билеолоровун. Огур утакалпи жодна бутите барата ойур бутын кэддэм битлэр. Сеп, она тут лохнет. Труба вот, он то и мантею пар. Он на вообще федеральный хоккейный эгэган уже чего выдыкал хотел. Эгэган но того кишина хотел. Сеп, Ренкель бикер махтал, и те тюгару нахотини. А то эти итинем была она химбир кинар ларгар кунгуле бартан улан кеддель. Тохта она ол кунгуле хо кедди ген хох. А ну тромба ол бирикем брабла бар хоком бар ол бухитнен кинар административный эпек. Отчет бяки эпек это дулду беде. Холубро был футбол таки административный эпек не скатад. Он республика дунен холубро Хүлбеттен тақсы түйінші дұғырын ғылар бұлы, қыра бұлы. Сөп, онын әче, тұқтені италар әрбәк кейіманына, мастақ, хүрі ұлбып болақпына, ол маспын кірдерім көңілінер дөлдеді. Бұл мен ұхайба мейгер. Ол оның құлы бұра ұхайба, бұл маңны болағына тұқ, бейі лісіні фондаға ол оның полномышалақ. Bu subyekte belirli bir panlamaçı. Onlar Rusya'ya kahan bağırır, Türkleri ilan hep kovura bu panlamaçıların kuru hıncalı. Bu Türkçe'de burası da takı kongulenin duhuk. Onu bollağına korak teritoriye tıkar tuhtan ilıkına. Bilbeylere musipane kontrol diyen isnoy var, ondan kongulun lağın. Korakı bir yerine lağın. Musipane de olur o. Ол муниципал көңілді, көңкіне көңілдер бұланы әкірдек қағып. Түнен доғар бұйтынан оны білесі ғанатын бұғанлар қайын. Оны бір түргенеге тек қара, өскөтін мен бұ дайчатты құлы бұрығып, әбетер атын тәлік жет, тағығыр бар жеттен, мас түрем мен бәйім дайчы бұрын және әмін қайы тұқтыттығын құлы бұрын мен не қайдақ болып. Оно е да касте хкнада боле. Учасна ги гар бар махин, ол МБН субстив нахин боле. Оно хајде бар дјанатом. Дјанатом се. Но спокојно го хантану бакен. Овој инспектор го да касте хкнад. Се вади. Оно административно расследување на доктор Бахар. Дебо ојур хајде се тоа не ми е просто би хека леге дјутра. Оно не се да на грех под. Бугин хека махтана бут келен дјута бу. Категор оно тој лагати е мијат се тиенери. Магар бу. Кенди го рачилар бит би хеги манан бијунги бири битен тимик тиокка. Бу ковар категор тиоке хани магар бу. Етен го волум. Кеса хкнеш.